Thank you. Won the prestigious award from the President of India. We love you so much. We're so proud of you. Congratulations. Thank you. Nili Craft Apartment ini President of India Nili Panlas Bangso Award tang pipot Nili ning arong piklo la pen Karbiang Long Apartment apan kaya apartment Nili ning arong pik an Nangli handicraft lo bangso kilalo komen tu ningkan pen design ke kan na pangcheng ek lo patun chita la Bangso 2000 aning kan pen sinili ke claim society ta so sinili society ta 2000 an aning kan sinili registered ka kori lo nangli la bangso anu ek chu deng lo pen aprak ka nangli la kuson handicraft komen pen nangli nangli ke chu deng lo kuson deng lo Bangso bangke nili ha international lote Dubai long ta dak ta long lo la pen la Karbiang long bangke nili officer atum tanang pilo council pen tanang pilo DC pen tanang pilo la pen la society asona society do otema la tumta penang anang pilo KCS pen tanang pilo film pen tanang pilo film industry pen tanang pilo la pen la nang ki pi bangke penang an long lo angke ola sam pen ta minister tanang pilo la poson mane la award bangke ke chudeng long penang an dolo trong ni tam te nangli ke ka deng long apraman pen si ke long lo sitam ni bulan dak jorhat pen si nangli men ken pon to ko laso tak la dak ti si jorhat anen en pon dak ma la dak Jorhat pen pipo se dokok ma la bangke la society ma NGO tang hola poson ka khuli tum polo tang te nang ili tum Karbiang long ma la north east ke office ke Jorhat dat pen si la tum Guwahati dat pen si ako mane hu Delhi leji la poson la si office kodang ma hala dak pen si la tum ningje dat ti sitame Karbiang long pen la nili tum ni bangke ta sitame la tum office pen Jorhat posi ningje rong eti nili 2003 ningkan se nili Assam pen nili novet la kelong sitame nili pan ta hala da office ba Jorhat ama Jorhat pudet la pen 2023 la bang se nili bangke ola sam pen long lo la ola sampen ke long setame Jorhat pen pusi pudet iti office ke Jorhat amat angke non 2024 la bangke missing se ke long setame alang pan seta Jorhat pusi pulo kompa mama la ola sam tum ke long tum an pan ke Jorhat pusi office hadak se dokok titi amat la sengke hala dak Delhi long bangke bangkon country tha India kang pen ma ti di state pen si bang po anke nitum bange Jorhat la son se nang hang de ti mane office an pen director hala dak director tom thala dak nang tum Jorhat ke nang tum director ke popo Jorhat pola son hang de ti director tom seta nili tum phana dak nang kilang don kodak ma ki cholong le ma kodak si ke dam ma la son nang chelang don ke latum si nang chidon pola puson angke la puson ama si Jorhat pudet seta Karbiang long pen la he Karbiang sinding Jorhat support bang si head office la Jorhat so head office under si nang tum kan ke registration na kuri Karbiang sinding support on se pethe dang se tangyap kanang ni hin pen Jorhat ke bang kita por ponan deng si ke klem konji mate klem kita konji hak si to ba Karbiang pendeng sumpot mane penang an nili claim lo akonon ta artisan ke nili tum 10,000 artisan do da Karbiang lo 10,000 dollar se penang an
hadak Guwahati pen dang lok la tum artisan tum mane nang kecing tum penang andok pini lalu angke nonta nilitum ke claim ji bang ke not ceng bom lo interview ta NLO bang koi apa ke Guwahati lo interview ta nang NLO la ke samat skim pu nonta la dak Delhi asor ta do pusi do Delhi asor ta do la tum mane non samat skim apanta nilitum non claim lo ko ceng bom po aprange nili la puson si ke claim he rong adontin door to door ahem si low and lum ke patha an pen hang po bang thong ke la ken and bamboo la puson karbi bipan bijon potema pinso tung ke apan ke bipan bijon poseta arlo so tum si bipan bijon nota phuloni pen dang lok ke penang an bipan bijon ke kibu ke red ingkrung ma beleng ma hoton ma sop butek la posot angke la tuma bang penang anang ke cerap do nili la festival daktara langso festival ke gop of India pensi 35 stall hodai ta nang pi po angke la dak artisan tomhan ke ake joy lo artisan ai card do hedi la tomhan ke bang gop of ing hormunang ne desita arnisi suri si la poson ke pilo la somse cerabom cetobom la he la sahara sohot ke claim sitame penang an la designer atum dolo nang cerab don la nili non a designer abang ke maluti propilo la textile la poson an pen ako ili to malong ke designer ave mati aprang ke he ave masa vedalo manili Delhi pen sikewan an pen Jorhat pen sikewan la Guwahati pen sikewan la poson si claim bom dam bom ki claim ke ajerting piklo la poson an pen la flower mir ka bonai flower making dry flower ka ki claim ong hodai ta claim lo la poson he la pilo popo hanserong hedi hanserong ge pilo akrok tawarno akrok amuda chodet akrok ta dry flower bonai det ako ahule puta chodet ajat le bonai tami la poson anke hala hanserong dek takalilo hala nempo krok he nempo krok ta nempo ge chodet akrok bangke sapapa me po dry flower la poson aprang la or India or Assam hedi la so a dry flower thuke nang jong he train along jong ki pon jong hele nang pon seta nang thai titi aprang nearly 2000 ading kan pan ke claim la hailo inut nili jerpi bang pulo festival ho la hai amir bonai veri noi nang lang selet tang lup anta pusitan nang pik la dakta la pu son ake claim aprang nilitum la pen la stapatum non anta do pindita aning ceparong si la dakta dipu ke claim so maratum anta bang kisuman ke arjulong lelang karjulong atum anabang ke penang anang cetong dun lo la claim rarap atum bang ke ase so si ceng pon bom claim pon bom ase ding matha lo non nilia bang ke long lot ema la se non kenen bamboo aphan sita ma water hygiene la hai tomphan sita mo next abang ke ako nili ka matha Manipura to mabang ke 2023 2024 ta 2023 ta bahini do 2024 ta bahini do nili to mabang ke Assam pen ke 2023 ke nili inovat 2024 ta inovat la poson inovat doling bang along ke ason ke claim hedi ki ong sukali la si ke matha anuta phan pepidonji phan sidili matha bom bor ibom lo la si nelia prang panda matha sita nili chepa success lang pojal he la si non bang ke acha noi nang li to mahir jumbe kaduka be nili hebasor MLA sar ta nang support don pick an pen nili somar tum ta nang support don pick la pen non nili mo pen pu bom lo la senior baido tum ko ano ni aprang claim rarap ke NCA adina hot pen non BJP adin setame isivan hai anu tenta nang chito dun do la pa ke claim ke dam hai
nilitum laso nang cito don ha aprang ke claim pen non puan ama nili bangkela claim nir e masih non success lo pon nijeta ningarong lo lasi nang litum apan sitami nilihin nilin ning aklong pen nang churo lo nang litum la news Karbiang Long news satum pan an sitami nang litum apan det tagalil Karbiang Long news do an apan sitami nilihin pen nama hirjumi nadak nang kecetong tek apot nama hirjumi nang pilo la pen kaduka we pan sitami dak nang kecetong do na pan an taninga rong lo pinila baido tungta nengatung nang meni anakang sampen dang nang kecetong don pot ninga klong pen ning sampik lo